Cafodd Karryann ei mabwysiadu, ond fe wnaeth camdriniaeth newid ei bywyd yn llwyr. Erbyn iddi droi'n 11 oed, roedd hi'n cysgu ar soffas ac roedd hi'n ddigartref. Dechreuodd gymryd cyffuriau i ymdopi, ac fe wnaethon nhw ei newid fel person. Fe wnaeth ei chyn bartner farw o orddos o gyffuriau, ac ar ôl hynny, fe aeth pethau'n waeth i Karryann. Fe wnaeth hi gwrdd â rhywun arall, ond roedd y berthynas yn unerchyll. Llwyddodd i ddianc i loches i fenywod, ond roedd hi'n teimlo ei bod yn cael ei chreithio'n ffisiolegol o hyd. Arweiniodd straen ei sefyllfa at deimlo'n euog, ac roedd hi mewn man tywyll iawn. Yna un diwrnod, fe wnaeth Karryann gyfarfod ag ymddiriedolaeth St Giles, wnaeth newid ei bywyd. Fe wnaethon nhw wrando, ac am y tro cyntaf erioed, roedd hi'n teimlo nad oedd hi'n cael ei barnu. Dechreuodd Karryann fynd ar gyrsiau hyfforddi a chael cymhwyster lefel 3 gwybodaeth a chyngor sy'n cyfateb i safon uwch. Mae wedi bod yn help mawr o ran hunan barch ac mae hi'n teimlo'n llawer fwy hyderus erbyn hyn. Ers hynny, nid yw Karryann wedi stopio dysgu. Mae hi wedi cofrestru i wneud gradd yn y gyfraith ac mae hi'n gweithio fel hyfforddwr lles personol i ymddiriedolaeth St Giles. Mae hi nawr yn defnyddio ei phrofiad i helpu dynion yn y system cyfiawnder troseddol. Mae dysgu wedi agor cymaint o ddrysau iddi ac wedi caniatáu iddi gredu yn ei hun. Drwy gydol ei bywyd, goroesi yn unig mae hi wedi bod yn ei wneud, ond o'r diwedd mae hi'n gallu byw.